Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Dri den wroko di psa de ini India, den ben hori a Global Investor Summit 2023, pe presidenti Chandrikapersad Santokhi go a mofo. India e tiri a G20 nownow de, a G20 na wan bigi orga fu den moro gudu kondre. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a sortu orga disi na a presi pe problema fu kondre di e struggle nanga den ekonomia kan feni lusu. A tiri di India abi ini anu nownow de fu a bigi orga disi na wan pasi fu go miti bigi business moni tori gi kondre na ini a kribisi kontren nanga tra kondre di e feti nanga den ekonomia. Wi kondre doti, dei fu dei wi e si doti ipi e opo ede kon na ala presi fu a kondre. A ministeria fu opo kondre nanga sport, a ministeria fu Rosobun, wani tackle a problema disi a tapu wan fasi di abi strukturu. So dri den wroko di psa de, dan wan pristeri ben de tapu a ministeria fu wan stuka fa fu piki a doti nanga fa fu broko en a tapu wan fasi taki sma no abi fuka temeku fu doti moro. A sori taki a tori disi ini wan lo distrikti no e waka tumsi bun. Den meki wan stuka fu a tori disi na ini den distrikti Brokopondo, Coronie, Marowijne, Para nanga Sipaliwini. India nanga Sranan e stinga kba te wi e taki business tori. Ma presidenti Chandrikapersad Santokhi taki bun furu sani mu psa moro fu meki a pasi disi kon moro bun, kon moro grati, kon moro bigi. Efu a ben de wan pasi nanga wan presi nomo pe yu ben kan rei, a mus tron fo, feifi, siksi pasi pe yu kan rei, pe business kan seti. Ala disi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki dri den wroko di psa de na ini a Global Investors konmakandra di ben hori na Indore, Madhya Pradesh. Disi ben de a di fosi dei tu fu a konferensi disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.